Goodemorjes. Vondoag woa wie een bät äwagonen, waut Gott sajen deit von daut christliche Läwen, woo wie ons haben opptostalen, eena däm aundren, waut wie fa een Rezapt finjen fa Mana, fa Frues, fa Kjinja, een bät woo wie aula toop jemeenschoftlich kjennen läwen un woo wie kjennen stoakj woaren aus eene Famielje un woo wie kjennen aula toop een Väabilt sennen fa de Welt, waut daut meent, christlich to läwen. Soo, wie woaren fuaz en Gott sien Wuat nengonen, oba ea wie daut doonen, woa wie ieescht noch Gott froagen, hee deit waut säajnen, un dan woa wie doa äwagonen. Himmlischa Voda, wie komen, Himmel, ver die. Wie danken die, Herr, fa dienen Säajen opp ons. Wie danken die, Herr, daut du en onse Medd best, aus du vesproaken hast. Wie froagen bloos, daut du nu wurscht onse Hoaten un onse Jedanken fieren derch dien Wuat, soo daut wie wudden kjennen, jieda eena von ons, daut oppnämen, waut ons trafen deit, un nich kjikjen opp dän Näakjsten, waut irjentwua trafen, oba leewa, daut wie wudden onse Hoaten opdoonen, daut du kaust ons perseenlich räden vondoag zemorjes. Soo, wie danken die doafäa, derch Jesus sienen Nomen. Amen. Ekj hab hia waut Varschen ut Kolossa 3, waut ekj mie jewält hab. Un dan woa ekj waut aundre Varschen uk bienämen, bloos een bät seenen, waut et krakjt sajen deit to ons. Oba ekj woa ieescht waut Varschen äwaläsen, Kolossa 3, bie dän 18. Varsch woa ekj aunfangen, bat em Enj, daut es von 18 bat 25. Un dan woa wie trigjkomen wada aun dän Aunfank. Daut sajcht: Frues, siet june Mana unjadon, soo aus sikj daut em Herrn jehieet. Un jie Mana, siet june Frues goot, siet leeftolich un nich hoat to an. Kjinja, jehorcht en aules june Elren, daut jefelt dän Herrn. Jie Vodasch, veoajat un vebittat june Kjinja nich, daut see nich schuchta ooda mootloos woaren. Oabeida, jehorcht june Wieetslied en aule Sachen, un nich mau dan, wan see junt seenen, om an to jefaulen, jehorcht met een opprechtet Hoat un ut Gottesforcht. Aules, waut jie doonen, daut doot von Hoaten jieren aus fa Gott un nich fa Menschen. Jie weeten, daut jie vom Herrn een Oafgoot kjrieen woaren, jie deenen dän Herrn Christus. Wäa Orrajcht deit, woat fa sien Orrajcht trigjjetolt kjrieen, un doa woat kjeena väajetrocken woaren. Soo, daut kaun aus een kortet Bilt, woo Christen aula toop läwen sellen. Mau ekj Wieet to Oabeida, Oabeida to Wieet, Mana, Frues, Omkje, Mumkje, Kjinja, aules derchenaunda. Hab hia een poa korte Varschen, een bät aules toop jeprast, woo daut saul lopen, wan wie christlich läwen doonen, aula toop. Un ekj woa hia een bät seenen opptopacken, seenen, waut hia soo bie meent, daut Bilt. Soo ieeschtlich sajcht hee bie dän 18. Varsch, wua hee sajcht: Frues, siet june Mana unjadon, soo aus sikj daut em Herrn jehieet. Wie hieren en dise Varsch foaken opp dän Kjast ooda soo wieda, un foaken, wan Mana daut hieren, besonda aus ons Hinjagrunt es, foaken, dan saj wie: Ah, see, daut es to hieren, ekj saul de Wieet sennen, un du motst mie horchen, un du motst mie unjadon sennen, daut es een Doont, waut nu sie ekj de Wieet. Daut es nich krakjt, waut hee hia sajen deit. Hee meent nich, daut du saust Herr sennen äwa ar, daut du ar saust, daut du saust soo bedeenen, aus wan du een Herr best, daut es diene Fru, du saust leeftolich met ar omgonen. Oba een Dinkj es doabie, dit es doch eene Oppgow fa de Frues. See sellen äare Mana loten verop gonen, see sellen unjadon sennen, see sellen am loten leiden, soo aus Gott daut jewält haft. Wan een Maun deit christlich sien Heim behaundlen, wan hee no Gott jeit met aul siene Sachen, wan hee froacht no Gott siene Leidunk, daut hee deit krakjt, waut Gott von am velangt. Ekj well mie to sajen, daut jiede Fru freit sikj dan unjadon to sennen, wäajen dee weet, daut haundelt sikj om, soo aus Gott daut well. Wan een Maun nich deit, un doch velangt, siene Fru saul unjadon sennen, dan es et eenjemol sea schwoa, dan jeft et Trubbel, wäajen wan een Maun nich deit leiden, soo aus Gott daut velangt haft. Oba wie woaren ieescht met äwagonen seenen, waut sajcht de Schreft, waut eene gottliche Fru, woo daut loten deit, woo see sikj behaundlen deit, woo see saul sorjen om äa Hus, äare Kjinja, äa Maun un soo wieda. Wie finjen een sea scheenet Bilt en Spricha 31, Varsch 10 derch 31. Ekj woa waut Varschen hia aul äwaläsen un woa een kjlien bät erkjlären, daut wie derchgonen dan, oba hia es een sea scheenet Bilt von waut eene gottliche Fru, woo äa luden deit, un dan woa wie kjikjen no däm, woo de Mana, waut de Schreft von ons velangt aus Mana. Soo, Spricha 31, wan wie bie dän 10. Varsch aunfangen, sajcht et: Wäa eene goode Fru jefungen haft, haft waut, waut väl mea wieet es aus diere Steena. Un ekj wudd mie woagen to sajen, ekj hab fa mie, ekj hab eene goode Fru jefungen. Un ekj räakjen äa sea väl, wäajen wie haben veschiedenste Gowen. Un wan ekj nu bloos wull proowen, Har to sennen äwa äa un äa sien Deel to drekjen, daut ekj wull wieet sennen, dan wudd wie nich kjennen beid schaufen met de Gowen, waut Gott ons jejäft haud. Oba ekj jleew, miene Fru haft krakjt dee Dinja, Gott haft mie äa jeschonken, wäajen see haft krakjt dee Dinja, wua ekj en schwak sie, kort aunfaulen doo, doa haft see to mie biehalpen. Un dan dee von dise Dinja, waut ekj hia äwagonen, jlikj woaren fein opp äa oppaussen. Ekj well nich sajen, daut see perfekt es, wäajen kjeen Mensch es, oba fa mie es et een sea groota Säajen, daut Gott mie haft jeschonken met äa. Soo, de näakjste Varsch sajcht: Äa Maun sien Hoat kaun sikj ruhich opp äa veloten. See woat et aun nuscht fälen loten. See deit am Goodet un nuscht Schlajchtet, soo lang aus see läft. See sieekjt Woll un Flauss un oabeit wellich met äare Henj. Woll un Flauss es, Flauss wudd sennen, daut es Flachs. Von Flachs doonen see uk Twierm, ooda soone Dinja moaken, un von Woll moaken see Twierm, soo jesajcht. See sieekjt sikj Woll un Flauss un oabeit wellich met äare Henj. Soo aus een Haundelsmaun sien Schepp brinjt see äare Noarunk von wiet auf. See steit zemorjes tiedich bie Diesta opp un vesorcht de Äaje met Äten. De Äaje es äare Famielje, Maun un Kjinja un soo wieda. Un haft uk fa äare Husoabeida to äten. See besitt sikj een Flakj Launt un kjaft daut. Un met daut, waut see sikj toopjeoabeit haft, ooda, jo, un met daut, waut see sikj toopjeoabeit haft, plaunt see eenen Wiengoaden. See moakt sikj reed to oabeiden. See sitt, daut äa Haundel goot aunbrinjt, un äa Licht jeit nich de Nacht, ooda äa Licht jeit de Nacht nich ut. Soo, to dise Tiet, waut dit jeschräwen wort, dan hauden dee een bät, wie haben nu foaken en ons Hus een Nightlight, haben wie aunjeplagt, wan et aules diesta es, es een kjlien bät Licht irjentwua, een bät hauden see, see wia nich väl bie de Sach, see muak secha aules wia, waut doa fält, un de Laump haud jenuach Eel, daut de Nacht, de Laump jinkj nich ut. Dee sajcht hia, dise Fru, dee wia soo wies, dee sach sikj een bät Launt, un foacht sikj ut, jo, daut es een gooda Pries, kjaft sikj daut, plaunt een Wiengoaden, aule Sorten. Dise Fru, dee weet sikj met väle Dinja. Daut es nich een Footdakj fa dän Maun gonen opptostaupen. Daut es eene kluake, wiese Fru, waut aule Sorten kaun utrechten. Wan de Maun sien Poat deit, om äa uk mettohalpen, de Fru kaun ons een sea groota Help sennen aus Mana. Soo, hee sajcht, dee es nich ful bie de Oabeit, dee moakt sikj reed toom oabeiden, un dee moakt sikj secha, daut de Nachtlicht, soo to sajen, nich, kjeenmol woat utgonen, see sorcht om aules. En de 19. Varsch sajcht, see strakjt äare Haunt ut nom Spennstock un äare aundre Haunt helt daut Spoolkjes, wan see Twierm moaken. Daut es eene, ieescht emol schon wajch, wan see Twierm moaken deeden, soo see brukt äare Henj toom hia Twierm moaken. Sajcht see, see moakt äare Henj opp un jeft de Oame. See strakjt äare Henj no dee, dee Help fält. Wan de Schnee kjemt, steit äa nich Forcht ut fa de Äaje, dee haben aula scheene Kjleeda aunjetrocken. Dee moakt Dakjen fa sikj selfst, äare Kjleeda sent von feinet Lienzeich un wollent bleiwroodet Zeich. Äa Maun es em Stautsrot goot aunjeseenen, soo daut wudd soo sennen, wan de Maun en de Rejierunk schaufen deed, daut wan de Town Mayor haft, ooda Town Council ooda soo wieda. Hee wia hia em Stautsrot goot aunjeseenen. Wan hee met de Leidasch em Launt toop saut, wua de Volks- un Laundes- Berodungen beschloten worden, wua dee äare Meetings haben, wua de Mana, aule, waut en daut Launt aules met äwaseenen doonen, wua dee aula toopkomen, nu woat am goot aunjeseenen. See moakt Lienzeich-Kjleeda un vekjeft dee un moakt äare Haundelslied Goats toom ombinjen. See es met Krauft un Ea bekjleet. See es nich om dän morjenschen Dach beduat. See moakt äa Mul wellich op. un kaun truhoatich un leeftolich belieren. See woakt äwa aulem em Hus. See sitt, waut doa väajeit, see at nich een Fulenza-Broot. Äare Kjinja stonen opp un säajnen ar. Un soo uk äa Maun, hee loft ar. Un mie felt dit opp, waut hee sajen deit: Väle Frues haben goot jedonen, oba du steist äwa aule, sajcht äa Maun. Schmock loten es nuscht, un daut Straume vejeit, oba eene Fru, dee dän Harn fercht, saul jeloft woaren. Jeft ar dän Loon, dän see vedeent haft, un lot äare ieejne Woakjen ar bie de Menschen lowen. Dit Bilt, wan jie daut wellen tus äwaläsen, daut es de Spricha 31 von Varsch 10 bat 31. Hia vetalt een bät von aul dee Dinja, waut dise Fru deit. Dit es eene Fru, waut sikj om aules besorjen deit. Dee es nich ful, dee deit nich äa Dach spenden met nuscht doonen. Dee haft aule Sorten Dinja aun de go, nich? Un wie aus Mana, wie sent schuldich, onse Frues doafäa opptobuen, daut dee dise Dinja kjennen doonen. Wie kjennen sea hastich met een poa Wieed onse Fru gaunz dol rannen, soo daut dee jleeft, daut see werkjlich aunfangt to jleewen, see es to nuscht to brucken. Oba wan wie wellen haben, onse Frues sellen dise Dinja doonen, waut wie hia jrod äwajeläst haben, dan haben wie aus Mana eene groote Oabeit ver ons, om secha moaken, daut wie dee doatoo halpen, daut dee daut kjennen doonen. Mie es dit oppjefollen, waut hee hia sajen deit, un ekj wudd met dit uk sajen: Väle Frues haben goot jedonen. Ekj kaun goot seenen, sent väle Frues, dee doonen sea fein en äa Hus oabeiden. Ooda en een Hus, wua emma, mank de Famielje. Väle haben goot jedonen, oba wan ekj no miene Fru kjikj, dan denkj ekj soo, dee es äwa aule. Dee haft, dee deit mie halpen, daut ekj miene Oabeit kaun goot doonen. Un doaderch well ekj ar met halpen, daut see äare Oabeit kaun doonen. Daut es een bät, woo Gott daut enjefieet haft, aus hee Menschen moaken deed. Hee säd, aus Adam auleen wia, säd hee, dit es nich goot, daut de Mensch auleen es, daut de Maun auleen es. Hee muak eene Fru, sajcht et, von siene Reb jenomen, waut am paussen deed. Daut see krakjt toop paussen deed, daut see, wua eena aun kort faulen deed, de aundra stoakj aun wia, de aundra wia uk, soo daut see toop schaufen un een Deel jedonen kjrieen fa Gott. Wan wie proowen, aus Mana, wan wie proowen verop to gonen un sajen, ekj sie de Har un ekj woa sajen, un wie loten onse Fru nich meist nich mea een Say haben, waut aungonen deit, ooda wie loten ar meist nich mea weeten, waut wie jeräakjent haben, dan kaun see äare Oabeit nich doonen, om ons mettohalpen. Un wie aus Mana haben eene groote Veauntwuatunk aun, oba en Kolossa 3, Varsch 19 sajcht hee: Un jie Mana, siet june Frues goot, siet leeftolich un nich hoat to an. Un bloos dise Varsch auleen, dan wudd wie aul, veleicht jieda een von ons Mana, wudd ons veleicht kjennen ons selfst auleen kjikjen un sajen, hey, ekj hab veleicht een poa Dinja, waut ekj veleicht wudd sellen bät aun schaufen. Oba wan wie kjikjen dan no Efeesa 5, Varsch 25 derch 32. Hia, dit es uk een Schreftstekj, waut see sea foaken doonen opp een Kjast brucken, wäajen daut es een Poa, waut sikj befrieen wellen un dan bloos met denkjen halpen, waut de Ordnunk saul sennen. Oba ekj jleew, daut es sea fein fa ons dit wada to holen, to mau denkjen aun waut wie aus Mana ooda Frues to doonen haben, nu wan wie ons aul een Stekj befriet haben. Soo, Efeesa 5, Varsch 25 sajcht: De Mana, siet june Frues jrod soo goot, aus Christus siene Jemeent goot wia un sikj selfst fa ar hanjäwen deed. Dit auleen es eene sea groote Sach, wan wie doaraun denkjen doonen. Wie sellen onse Frues soo goot sennen aus Jesus siene Jemeent. Jesus kjeem von sien Tus, von aul, hee wia aul harlich, hee wia aul em Himmel, hee leet daut rein aule Dach, om fa ons aus siene Jemeent sikj selfst hantojäwen, soo daut wie wudden kjrieen, waut ons fält, daut wie kjennen trigj no am komen. Wan wie aus Mana woaren onse ieejne Dinja to Sied saten, om to sajen, waut es goot fa mie un miene Fru toop, waut es goot fa ons aus Famielje, woo kaun ekj ar methalpen, woo kaun ekj ar soo leewen, daut ekj miene ieejne Dinja to Sied saten, daut es Jesus siene ieejne Tiet, om fa ar goot sennen. Wie woaren, eejentlich, waut wie rein aula, meist waut wie aula kjennen sajen, väle Frues doonen goot, oba miene, dee steit äwa aulem. Daut es, wan wie woaren dise Dinja doonen, waut Gott ons aus Mana haft väajesajcht, waut wie sellen doonen. Daut sajcht, daut hee, soo aus Jesus deed, un dit sajcht hee, wie sellen onse Frues jrod soo goot sennen, aus Jesus siene Jemeent wia un sikj selfst hanjeef. Un sajcht hee, daut hee ar heiljen kunn, aus hee ar ieescht met dän Wuat soo aus met Wota jewoschen haud. Wie aus Mana haben eene groote Oppgow hia ver opptogonen aus de jeistelje Leida em Hus. Secha moaken, daut wie de Dinja doonen, daut de Schreft nich toojedakjt woat un wajchjesat woat en ons Hus, oba wie doamet äwen doonen, daut wie toop doonen seenen, waut Gott von ons velangt, daut wie met sien Wuat kloaren doonen, daut wie daut nich ter Sied saten doonen. De 27. Varsch, daut dee en siene Uagen nich plakjich ooda veknutscht, oba heilich un onschuldich wieet. Ea Jesus kjeem un sikj hanjeef fa ons, dan wia wie plakjich, veknutscht un ons leet nich schmock. Jesus kjeem un jeef sikj han fa ons un derch sien Bloot kjenn wie jerat sennen un kaun ons schmock loten un heilich un onschuldich. Un daut es waut wie sellen fa onse Frues sorjen, soo daut see krakjt daut kjrieen, waut an fälen deit. Jesus muak ons soo aus wan wie rein loten deeden ver Gott siene Uagen. Hee deed fa onse gaunze deepste Bedürfnisse, waut wie hauden, deed hee vesorjen met daut hee komen deed fa ons. Soo daut wie aus siene Brut kjennen ver Gott rajcht un onschuldich stonen. Un nu sell wie en dän Wajch sorjen fa onse Fru, soo daut see kaun thriving met woo see es. Daut see nich woat doljedrekjt ooda sikj soo feelen deit, aus wan see nich wieet es, ooda aus wan see kjeene Saj haft. Wie sellen dee leewen un dee goot sennen un goode Dinja toobrinjen, un soo daut dee uk kaun äare Oabeit soo doonen, aus waut Gott ar aunjejäft haft. Sajcht, soo sellen uk de Mana äare Frues jrod soo goot sennen aus äaren ieejnen Kjarpa. Wäa siene Fru goot es, es sikj selfst goot. Wan wie een kjlien bät äwadenkjen, dan, ekj weet bloos fa mie selfst, wan ekj mie opp eemol een, felt mie soo en mien Buks, wan een kjlien bät Äten fält, Hunga een kjlien bät, ekj go un hol mie waut. Wan noch nich Tiet es fa eene Moltiet, dan irjentwaut, wan een kjlien bät waut kaun toom snacken ooda soo wieda. Ekj doo sorjen fa mie, daut ekj kjrie, waut mie fälen deit. Wan mie waut wee deit, dan doo ekj secha moaken, wan et fält, em Hospital to foaren, de Dokta haft daut hastich waut jedonen, ooda trajchtmoaken, ooda aunschmäaren, waut emma daut dan fälen deit. Ekj sorj hastich fa mie un fa mienen Kjarpa, waut mie fälen deit. Wie sellen onse Frues krakjt soo goot sennen aus wie ons selfst. Dan sajcht hee, wie sellen onse Frues soo goot sennen aus wie ons ieejnen Kjarpa. Dan sajcht, wäa sikj selfst goot es, ooda wäa siene Fru goot es, es sikj selfst goot. Wie motten soo oppaussen no onse Fru, daut wan dee een Bedürfnis haft, wan dee noch nich mol jefroacht haft, daut wie schwind proowen secha to moaken, daut see waut kjrieen, waut ar fälen deit. Wan opp eemol waut wee deit, secha moaken, daut daut woat fuaz nu jeseenen. Wan ar daut aun irjentwaut fälen deit, wie sellen sorjen fa ar, soo aus Jesus fa ons haft. Wie hauden kjikjt, wie de Varschen sajen, Frues sellen Mana unjadon sennen, okay, nu meent, nu saj ekj dan, de Wieet kaun ekj doonen, waut ekj well, un see mott doonen, waut emma ekj saj, un schaufen wieda, oba daut es sea, sea wiet aundasch, waut Gott ons hia väasajen deit, un en sien Wuat, waut wie sellen doonen. De 29. Varsch sajcht, noch haft kjeena sien ieejnet Fleesch veschmäten. Een Mensch vesorcht un näat fa sienen Kjarpa, soo aus Christus fa siene Jemeent deit, wiels wie Jlieda aun sienen Kjarpa sent. Noch haft kjeena nich jeprooft met Fliet, wan dee äwens jesunt sent, woo wie sajen, wan dee em Vestaunt un soo, wan dee jesunt sent. Noch haft kjeena sienen ieejnen Kjarpa jeprooft Schoden auntodoonen. Wie proowen emma leewa ons selfst to schoonen un goode Dinja to doonen fa ons, wan irjentwaut oajch es. Un wie sellen dit doonen, wiels wie sent Jlieda aun sienen Kjarpa, aun Jesus sienen Kjarpa. Wie Mana un Frues toop, wie sent aula toop Jlieda aun dän Kjarpa. Wie sent nich apart, wie sent nich, daut wie äwa de Frues sent, soo wiet aus Gott kjikjen deit, dan sent wie aula eent. Sent aula jlikj väl wieet, es nich een Maun mea wieet aus eene Fru. Dit es wuarom een Maun, dit es 31. Varsch, dit es wuarom een Maun Voda un Mutta veloten woat un om met siene Fru toop to sennen, un de twee woaren een Fleesch sennen. Dit es een grootet Jeheemnis, un ekj meen doamet Christus un siene Jemeent to schildren. Wan wie wellen Jesus siene Jemeent likjnen, ooda waut hee hia sajcht, daut dit deit fa de gaunze Welt een Väabilt, daut wie Jesus likjnen doonen. wan wie dit met onse Frues haundlen doonen. Haft hia lang aule Sorten jesajcht hia to de Mana, mearere Varschen. Dan mank sajcht hee: Oba aulemol, jie Mana sellen june Frues soo goot sennen aus junt selfst. Un de Frues sellen soo sorjen, daut see äare Mana achten. Soo, un hia en Efeesa sajcht hee väl to ons Mana, waut onse Oppgow es aus een Maun. Un aum Enj sajcht hee: Oh jo, Frues, moakt secha, jie june Mana respecten un Respekt wiesen un achten. Wan eene Fru deit dän Maun Respekt wiesen, daut deit sea groote Leew spräakjen to dän Maun. Un foaken es daut, opp Enjlisch sajen see two-way street, nich? Daut twee Wäaj, waut dee foaren kaun. Wan een Maun woat siene Fru soo goot sennen aus Jesus de Jemeent wia, dan woat de Fru am wellen respekten. Wan de Fru am respekt nich, dan well hee äa goot sennen. Daut schauft, daut wie ons aum sikj kjennen oppbuen dän Wajch. Kolossa 3, Varsch 20 sajcht: Kjinja, jehorcht en aules june Elren, daut jefelt dän Harn. Daut es wichtich, daut wie doonen onse Kjinja opptrakjen, daut see wellen ons horchen. Un daut es wichtich, daut wie daut kjennen vestonen, aus Elren, besonda aus Mana, daut wie sent nich, wan et nich om Gott sien Wellen no gonen deit, wie haben ons bloos selfst waut utjedocht, waut veleicht noch soogoa jäajen Gott es, onse Kjinja, dee haben nich Oppgow ons dan to jehorchen. Daut es nich, daut wie kjennen, ekj hop nich, daut ekj mie hia woa en Trubbel nenräden wäajen dit, oba wan du deist Gott jehorchen un soo diene Famielje rejieren aus waut Gott von die velangt, daut diene Kjinja sellen die emma jehorchen. Oba wan du von Gott wajchgonen deist un deist dien ieejnet Dinkj, woo kaust du die opp veloten dan, daut diene Kjinja die sellen jehorchen un die Respekt wiesen? Efeesa 6, Varsch 1 derch 4 sajcht: Kjinja, jun Christenpflicht es, june Elren to jehorchen, wiels daut es daut Rajchte to doonen. Voda un Mutta ieren, wia daut ieeschte Jeboot, wuaropp Gott daut Vespräakjen läd. Un daut Vespräakjen, daut es daut fefte Jeboot, wua hee sajcht, sellen Voda un Mutta ieren. Daut Vespräakjen es, de dredde Varsch sajcht, daut die daut goot jeit un daut du lang opp de Ieed läwen kaust. Wan Elren doonen, waut an oppjejäft es von Gott, un de Kjinja an jehorchen doonen, nich rebellious sennen doajäajen, nich jäajen aun sennen, daut es een Vespräakjen, wan de Kjinja dit doonen, see woaren eene goode Tiet haben un see woaren lang läwen. Daut es nich daut, daut ekj jlikj derch, daut kaun goot aulglikj passieren un soo wieda, oba hee sajcht, hia es een Vespräakjen, wan Kjinja dit woaren doonen. Oba wie motten nu kjikjen, en de vieede Varsch, hia sajcht: Un jie Vodasch, vesoacht june Kjinja nich, trakjt dee christlich opp un doot dee em christlichen Senn trajchtwiesen. Wan wie onse Kjinja opptrakjen doonen em Harn, wan wie no de Schreft gonen un sajen: Gott, woo kaun ekj een Voda sennen, waut miene Kjinja woat oppbuen un opptrakjen? Dan woaren dee oppjebut sennen un ons wellen hinjaraun komen. Wan wie woaren onse Kjinja auneieren, aunnarren un Dinja aufsajen, bloos wan ons jeit daut scheen, wan wie sent de Wieet un wie kjennen. Ekj räd een Stootje trigj met een Voda, hee säd, siene Kjinja hauden am jefroacht, een jewesset Dinkj, daut kunn hee nich. Un hee haud jesajcht, nä, wan hee kunn nä sajen. Hee säd, wia nuscht met oajch, waut dee froagen deeden. Un hee lota haud to sikj selfst jedocht, wuarom saj ekj nä? Mie es daut mau rajcht endoont, wan ekj daut doo. Hee haud nuscht nich mea jäajen, oba aun sikj wia, hee wia de Wieet, hee must noch mau nä sajen ooda soo. Un aules waut soone Dinja deit, wan et kjeen Sense moakt, daut es bloos, ekj kaun nä sajen un ekj woa nä sajen, bloos wan mie jankat daut, dan deit eena dee foaken auneieren, aunnarren. Woo wellen dee dan ons jehorchen, wan dee kjennen sajen, hia es nuscht met oajch, un ekj kaun sajen, daut veleicht haft hee mau rajcht selfst dise Dinja jedonen ooda jejlikjt, un waut emma, daut wieren goode Dinja, un ekj kaun nich. Un ekj well nich sajen, Kjinja met aules ranloten, oba wie motten froagen, Gott froagen, daut hee ons woat halpen en dise Dinja, wäajen foaken ha wie soone Dinja, wua ons Fleesch kjemt nenn un sajcht, nä, ooda jo, ooda veleicht, ooda ekj weet nich, ooda waut emma. Un doamet fangt eena dan aun to eieren. Un woo wellen dee dan daut näakjste Dinkj, wan waut Goodet es, waut eena well haben, woo see sellen nu horchen, daut see am dan woaren jehorchen doamet. Kjinja haben eene Oppgow, de Elren to jehorchen, oba daut mott, von de Elren mott et dan met de Schreft oppleiden, waut wie an dan oppjäwen doonen to doonen ooda nich. Wan wie an doonen christlich opptrakjen, wan wie an doonen rutnämen, eenselwies ooda soo, veleicht fa Freestikj ooda waut emma daut dan mucht sennen, un an opptrakjen un sajen: "Hia es waut Gott mie haft oppjejäft to doonen, hia es waut ekj daut proow to doonen, woo kaun ekj met die toop, woo kjenn wie en onse Famielje daut soo doonen, daut wie woaren toop schaufen, nich eena jäajen dän aundren." Un dan kaun väle Dinja, kjliene Dinja doonen, wua de Kjinja jescheit opptrakjen, daut dee wellen jehorchen, daut dee wellen natieedlich. Un ekj well nich sajen, daut daut jlikj derch emma es, wiels jieda Persoon mott Entscheidungen moaken, aus see wellen ooda nich wellen jehuarsom sennen, oba wie haben eene groote Roll doabie to spälen aus Vodasch, aus de Kjinja ons woaren jehuarsom sennen ooda nich. Kolossa 3:21 sajcht: "Jie Vodasch, veoajat un vebittat june Kjinja nich, daut see nich schuchta ooda mootloos woaren." Wan wie dee Dinja doonen, wie sajen schuchta, ekj jleew, wie wellen nich an moaken soo feelen, aus wan see nuscht nich nutzen doonen, wan see nuscht nich, kjeen Wieet haben ooda soo, daut see sikj nich soo feelen, aus wan see nuscht nich sent. Wäajen doamet woaren see mootloos un dan daut näakjste weeten see nich, woo see ons dan woaren kjennen, mau wan see veleicht wellen, dan weeten see nich, woo see eenem kjennen horchen. Wäajen eena rant dee dol un dee moakt dee gaunz mootloos doamet. Sajcht: "Oabeida, jehorcht june Wieetslied en aule Sachen un siet nich mau dan, ooda en aule Sachen un nich mau dan, wan see junt seenen, oba, ooda om an to jefaulen, jehorcht met een opprechtet Hoat un ut Gottesforcht." Ekj hab uk väl Oabeiden jehaut. Na, veleicht nich soo väl, oba waut doa en wia. Un foaken sitt eena daut aun de Oabeit, wan de Wieet romkomen deit, dan woat schwind jeschauft un dan, wan eena emma wajch es: "Oh, okay, nu kjenn wie wada een bät noloten." De Wieet saul schwind opp eenem kjikjen, toom sajen: "Oh, daut es een gooda Oabeida", wan hee fuat jeit, dan es hee doa doch. Hee sajcht, wie sellen daut ut een opprechtet Hoat doonen, ut Gottesforcht. Nich, daut Wieet, daut es veleicht een Wieet, waut eenem dan veleicht de Scheck unjaschriewen deit, oba dit es fa Gott, waut wie daut doonen. Hee sajcht en dän 23. Varsch: "Aules, waut jie doonen, daut doot von Hoaten jieren aus fa Gott un nich fa Menschen." Waut du deist aus Maun to diene Fru, ooda Fru to Maun, ooda Kjinja to de Elren, Elren to Kjinja, Wieet to sienen Oabeida, ooda Oabeida to Wieet, hee sajcht, aul dise Dinja, sajcht, aules, waut jie doonen, daut doot von Hoaten jieren aus fa Gott un nich fa Menschen. De 24. Varsch, dee sajcht: "Jie weeten, daut jie vom Harn een Oafgoot kjrieen woaren, jie deenen dän Harn Christus." Un aul dise Dinja doo wie nich mol, daut ekj to miene Fru goot sie. Un ekj weet, wie sent aula Menschen, un Maun, Fru, Kjinja, wie woaren aula kort faulen en dise Sachen. Oba wan dit es, wua ons Hoat no sträwen deit, daut wie wellen en Eenichkjeit läwen met onse Fru toop, onse Kjinja toop, un wie wellen proowen, dise Dinja to doonen, waut ons oppjejäft es hia, wan dit ons Hoat es, waut daut well doonen, dan woa wie emma bäta un bäta woaren, doa aun je dolla wie doamet eewen doonen. Wiels wie weeten, daut doo wie nich mol eena dän aundren, daut doo wie fa, wie weeten, daut wie een Oafgoot kjrieen woaren, wäajen wie deenen dän Harn Christus hia derch. De 25. Varsch sajcht: "Wäa Orrajcht deit, woat fa sien Orrajcht trigjjetolt kjrieen, un doa woat kjeena väajetrocken woaren." Wäa hia mishaundlen deit, wan een Maun deit siene Fru mishaundlen, wan eene Fru deit dän Maun mishaundlen, ooda de Elren de Kjinja un soo wieda, wie woaren trigjjetolt kjrieen fa daut, waut wie Orrajcht doonen. Doa woat kjeena väajetrocken woaren. Doa woat nu nich jesajcht woaren: "Okay, Maun wia de Leida em Heim, soo nu woa wie am väatrakjen, hee woat jestroft kjrieen fa waut emma aungonen deit." Nä, dee woat jestroft kjrieen veleicht fa waut hee haft Orrajcht jedonen kjrieen. Jedonen. De Fru, dee haft still uk Entscheidungen to moaken. Oba daut ieeschte licht opp dän Maun, daut hee woat haundlen, soo aus daut jehieren deit, soo aus Gott ons haft väajejäft. Eene Fru woat uk nich, wan een Maun sajcht: "Jo, ekj weet, oba miene Fru deit dit un daut un jant." Gott woat met dee dealen. Du doo, waut die oppjejäft es von Gott sien Wuat to doonen aus Maun, waut diene Fru deit ooda nich deit, Gott woat doamet dealen. Un krakjt soo, wan een Maun deit ooda nich deit, waut de Schreft am oppjejäft haft, Gott woat doamet dealen. Foaken well eena sikj rajchnen un sajen: "Oh, wan dee nich dit deit, dan woa ekj nich daut. Woa ekj mie rajchnen, dan woa ekj extra Stunden schaufen, daut ekj nich bruck tus sennen, ooda ekj woa nich Onkost reed haben, wan hee no Hus kjemt, ooda waut emma daut es." Foaken dan fangt daut aun, soo, dan woa ekj mie rajchnen, dan woa ekj dit doonen, wan dee nich daut deit. Oba Gott sajcht, hee woat doamet dealen. Daut es nich onse Sach. Dan sajcht hia noch en Kolossa 4, Varsch 1, sajcht hee: "Jie Harren, siet jerajcht, un woo sikj daut jehieet, to june Kjnajchts, ooda äare Oabeida. Un denkjt doaraun, daut jie haben em Himmel uk een Harn." Hee haft hia kjeenem utjeloten, Wieet, Oabeida, Maun, Fru, Kjinja. Wie haben rein aula eene Oppgow von Gott, woo wie ons sellen oppstalen, eena dän aundren. Un wan jieda eena von ons woat sorjen om daut, waut Gott mie befolen haft to doonen, wan ekj woa dee Maun sennen, waut Gott sajcht, waut ekj saul sennen, hee woat dan met miene Fru dealen, daut see woat de Fru sennen, waut hee well haben, waut see saul sennen. Un de Kjinja krakjt soo. Gott, dee, eenjemol dan jäw wie Gott nich jenuach Credit, wie sajen, wan ekj nich woa met dealen, woat kjeena. Oba daut es nuscht nich, waut fa Gott jeheem es. Daut es nuscht nich, waut hee nich aum weeten deit. Hee woat met Dinja schaufen. Un foaken doo wie aus Menschen sea, sea väl strenja doamet schaufen, aus waut Gott deit. Gott sajcht foaken: "Ekj well dien Hoat weakj moaken, daut du west komen." Wie wellen foaken de Foot dol, ooda put your foot down, ooda nu woa ekj ieescht mol sajen, woo daut es. Un väl Hunja met sennen un doamet jewent eena noch kjeen Hoat. Soo, mien Wensch un Jebäd es fa jieda eenen von ons, daut wie wudden Gott froagen: "Waut es diene Oppgow fa mie en mien Hus, waut ekj saul doonen fa miene Fru, fa miene Famielje, fa aules, waut aunjeit en ons Famieljeläwen? Waut kaun ekj doonen, waut Gott woat ieren met mien Läwen?" Un wan de Fru daut deit un de Kjinja daut uk doonen, un daut es een Dinkj, waut wie aus Elren de Kjinja motten lieren to doonen, mau wan wie aula woaren om dee Dinja sorjen, dan woaren de Famieljeläwes väl leichta kjennen rannen. Ekj well nich sajen, daut dee perfekt sent, waut sent, wäajen wie aus Menschen, wie haben foaken Dinja, waut ons foaken doonen, un dan jrods dan denkjen, wan sest nuscht es, daut eenem dan jrods nerken deit. Oba wan wie dise Dinja woaren proowen, wan wie dee leewa woaren no Gott brinjen, aus eena dän aundren päakren, wäajen Dinja, waut ons nich goot es, dan kaun daut sea väl leichta dreien en onse Hiesa. Oba wie woaren nu toom Schluss, woa wie noch eemol bäden, mie lat de Tiet es om, soo woa wie noch bäden hia toom Schluss. Himmlischa Voda, wie komen noch eemol ver dien Aunjesecht hia vondoag zemorjes. Wie wellen die danken fa diene Leew fa ons, fa jieda eenen von ons. Aus wie läsen doonen, daut du best dee, wäa dise Dinja enjefieet haft en dien Wuat. Du best dee, wäa om aules sorjen deit. Un du best dee, wäa ons woat strofen, jieda eena perseenlich, wan wie nich de Dinja doonen, wua du ons fa oppjegoft hast. Un daut du doa woascht met dealen en de Welt, daut wie nich derwen duren, aus daut aules opp onse Henj es, daut wie daut motten doonen, oba daut du woascht sorjen doafäa. Un ekj froag bloos, daut du woascht met jieda Maun, met aule Mana, jieda Maun hia sennen, waut hia bie Kjoakj es, ooda waut toohorchen deit, äwa Livestream, ooda äwa Radio, ooda soo wieda. Daut du ons woascht, jieda eenen von ons aus Mana, daut du ons woascht soon Hoat jäwen, daut, waut die well ieren met ons Läwen. Daut wie woaren soon Maun sennen to onse Fru, aus waut wie hia läsen, daut waut wie sellen sennen, daut wie sellen soo sorjen fa ar, aus waut du fa diene Jemeent hast. Daut du ons woascht een Hoat jäwen fa onse Kjinja, daut wie dee woaren soo opptrakjen fa die, aus waut du velangen deist von ons. Daut du met onse Frues aula woascht sennen, un soo wieda, daut see woaren wellen, soo aus wie läsen deeden en Spricha, daut see woat soo oppjetrocken kjennen sennen, daut see dise Dinja aula woat wellen jieren doonen. Daut see jieren woat wellen unjadon sennen. Daut wie aus Mana woaren soone Oabeit doonen, daut de Frues woat scheen gonen, unjadon to sennen. Daut wie toop woaren kjennen schaufen fa die, soo daut du woascht ne Ea kjrieen ut ons befriedet Läwen, un soo daut wie kjennen een Bilt sennen fa de Welt, woo du hast met diene Brut jeschauft. Soo, wie danken die fa dise Dinja, wie froagen, daut du en jiedem eenen woascht dise Velangen un dise Weisheit met säajnen, daut wie dise Dinja woaren kjennen foadich brinjen en onse Heima. Wie danken die, en Jesus sienen Nomen. Amen.